Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu romanya nih, Bang. Iya, Bang. Kedengerannya suara ketipring. Ini mah suara robane. Itu siapa yang di samping? Calon tuan raja muda baru aja sampai. Namanya? Namanya Bang Saddam Hussein, Bang. Kan niat dong. Kerja di sana. Oh iya. Adam. Adam. Wah, keren lah. Oh keren. Kalau kata orang Pondok Gede dari Jati Makmur ya, Bu. Jati Makmur. Jati Makmur. Makan durian di Jati Keramat. Maksudnya, Bang? Bang Adam keren kayak Raffi Ahmad. Bang, Woi, ini Bang Adam emang udah rapi banget. Raffi Ahmad. Bolot. Artis. Iya. Saya nggak punya TV, Bang, di rumah. Eh, Tapi Bang nggak gitu, Bang, kata orang Pancoran, Bang. Apa? Makan sekuteng tutulin bapau. Terus? Bang Adam ganteng kayak Sani Wapau. Abang bisa aja. Sekarang gini aja deh, Bang, deh. Minum sekuteng di lapangan diminumnya sambil bersileh. Bang Adam datang ambil rombongan dari mana mau kemana, mau nyariin siapa? Mau nyariin siapa? Ih, Bang, abang belum kasih tahu. Udah kasih tau belum? Udah. Udah dikasih tahu. Yang abang cari siapa? Bang, Apa? Naro bale empat kakinya, naro mainan bawah kolongnya. Iya. Ayo me rombongan mau numpang tanya. Tanya apa? Apa bener no yang di dalam dekat pelaminan Po Eca namanya? Nah, ikan Bener, ya? gabus, ikan rawe di perutnya banyak empangnya. Bagus abang nanya. Ah. Po Eca di sini ada tiga. Ada tiga ya, Bu, ya? Oh, banyak amat. Iya. Ada tiga. Tiga sih. Nah. Ada cing mam. Abang, ayo katanya abang gak datang kali. Kenapa lo? Tanya, nggak tahu. Abang tahu pada ada tiga. Makanya kalau nggak tahu jangan sok tahu lo. Iya. Emang siapa ya? Apa mau tahu? Iya. Kasih tahu nggak ya? Iya. Oncom. Ada tiga, Bang. Ada tiga. Bang, tempatnya udah bener di sini. Katanya ada tiga katanya. Benar. Benar katanya, Bang. Semua. Bang Adam, kalau Bang Adam tuh lurus sebelah kiri ada Ibu Eca jande punya anak atau anaknya umurnya 60 tahun. Oh. Anaknya belum tahun, ibunya udah apa, Bang? Nenek-nenek. Bener, itu janda. Perawan. Yang perawan katanya, Bang. Wah, gak usah khawatir, Bang Adam. Ada perawan di sebelah masjid baru lulus SMP. Ya, itu mah cabe-cabean, Bang. Ya, yang abang cari nyaba ini siapa? Gitu ya. Ih, Nih, kocak bener di sini, tapi kita tahu dong nama orang tuanya siapa. Siapa namanya? Bapak Muhammad Duriat. Oh, pengantinnya keren, ganteng, gede, suaranya kecil kayak drum emprit. Jangan, Bang. Bapak Muhammad Duriat dan Ibu Soleha. Wah, pas banget. Bapak Oh. Muhammad Duriat dan Ibu Soleha. Nah, nih ibunya. Bener nggak? Benar. Jangan betul-betul diliatin, soalnya didandanin takutnya buah hati. Cakep banget. Abang lihat. Iya. Cantik kan? Petik-petik bukan sembarang petik, di petiknya kembang melati. Cantik-cantik bukan sembarang cantik, cantik ibunya. Po Ica kayak Krisdayanti. Bang, Apa? Ibu Ica kayak saya, tapi ada tapinya, Bang. Apa? Pak Surya, Bang. Kenapa? Anak kucing beranak kucing. Terus? Anak kelinci duduk di samping. Iya. Saya diri pusing, duduk pusing. Emang kenapa? Itu Pak Zuriat kopiahnya miring. Ya. Pak, ratain kopiahnya. Bapak gimana sih? Abang bisa aja nih. Terus? Ya, jadi keluar abang datang kemari ada apa? Buat saya kemari, Bang. Iya. Kalau bukan karena mentari nggak bakalan tuh ke Bang Besar nih, Bang. Betul. Kalau bukan karena ada Pak Eca di sini, Iya. nggak bakalan Bang Adam mau datang kemari. Oh begitu. Burung kenari terbang di awan ke bumbung tinggi jatuh di atap. Bang Adam datang kemari nyari anak perawan. Emang di kampung Bang Adam gak ada cakep. Banyak sebelahnya cakep nih. Ditanya, di sana ada yang cakep? Nggak ada, Bang, nenek-nenek mulu gue jablay kata. Bang, katanya Bang Adam, Bang, beri kain di pasar Citerap, ambil semeter buat sembahyang. Iya. Di kampungnya Bang Adam bukan ada yang cakep. Kenapa? Lantaran Po Eca yang tersayang. Cius. Cius, Bang. Ini apa? Mie oyeng. Boleh-boleh aja Bang Adam sayang ame Po Eca, tapi Bang Adam kudu tahu. Kenapa? Kembang putih, kembang setaman, kembang salak banyak durinya. Hati tuan putri Po Eca di dalam belum bertenang kalau belum dibawain syaratnya. Iya, Bu, ya. Oh. Bang, Apa? pasang pelompong kayaknya basah. Ah. Kayak yang basah diikat kawat. Iya. Perkara gampang jangan bikin susah. Terus? Masa mau ke dalam mesti pakai syarat? Itu memang udah tradisi orang Betawi. Ada syaratnya, masalah buat lo. Terus gue mesti bilang wow gitu. Ya kagak, keles. Bang, bawa syaratnya, Bang. Allah. Banyak. Oh, Bang. Roti buaya deh. Ada, Parcel. ada. Apa lagi? Apaan, Bang? Bang, baju putih buat kondangan, habis kondangan cuci bajunya. Iya. Kalau mau ecak yang di dalam belum berbenah, tolong abang sebut apa syaratnya. Mau tahu? Mau tahu? Baik, pepaya muda patung ditusuk bawa gerobak ke halang batu. Bang ada maksud pengen masuk. Dobrak dulu saya punya palang pintu. Yang mana palang pintu? Nih, Itu palang pintu. Bukan boneka Teletubbies. Ya palang pintu. Maksudnya, Bang? Seandainya Bang Adam bisa ngerumuin saya punya palang pintu, ada izin masuk ke dalam. Kalau enggak? Kalau nggak bisa ngerumuin saya punya palang pintu, Bang Adam CC datang kemari. Lebih baik Bang pulang aja lagi. Saya gantiin. Aduh. Bang, itu sih kalau palang pintu, abang sanggup? Maju kalau sanggup. Jangan, Bang, itu terapi. Bang, kalau bang ada Bang ibarat kaki, kaki jadi kepala, kepala jadi kaki, masih saya belain. Jangan katanya buat rumah palang pintu rumah kayak begini, Bang. Ah. Palang pintu kereta api sanggup saya bikin berarti. Kalau ngomong jangan sebangkul, Bang, disaji belum tentu ada sendiri. Kalau emang abang betul, hadapin dulu saya punya pengiring. Palang pintu, Bang, Iya, kecil amat. Sembarangan, Bang, kalau ngomong. Abang liatin, seandainya abang suruh buka bajunya, ada 17 jahitan. Kena golok. Usus buntu. Oh, itu penyakitan. Lo kata kecil, Bang. Lo kata kecil. Oh, kata kecil. Kasih tahu. Hei, Bang. Ye, Lo dengerin. Ye. Kecil bukan Bang, kecil Bang, ini kecil Bang ini ketipat. Terus? Gua kecil bukan biar kecil, biar kata kecil ini 24. Mainan. Mainan. Bukan bini. Kau bini, mainan. Iya, kasih tahu. Dikit aja ya. Dikit aja, kita belum kasih makan. Bang, Ye. babi itu dalam peti naik perahu itu udah balik. Udah banyak kawan yang mati nih gara-gara main gue. Main aman. Tolonglah. Tuh. Ah, udah jangan banyak-banyak taruh nyontek. Ya, ada sekolahan kita ya. Bang, kalau situ ada palang pintu nih, saya bawa anak kunci nih. Orangnya gede, anak kingkong saya bawa. Namanya? Namanya Jabil. Ya, artinya? Jarang naik mobil. Sering mabuk nih, Bang. Ini jagoan abang. Iya. Gak sare. Gak sare. Bener gak sare nih? Gak sare. Eh, penonton. Yang namanya jagoan orang hitam gede kumis panjang golok melintang lah, ini orang yang gendut pakai baju merah kayak Pokemon. Lo dikata gendut. Ngomong ya. Gendut. Gendut. Lo kata gua apa, Bang, barusan, Bang? Gendut. Emang ular kadut di atas pasir, anak itik di tengah jalan. Terus? Eh, biar kata gua gendut banyak yang naksir, Zaskia Gotik ngajak kenalan. Ya. Oh, artis. Artis apa? Emang lo nggak tahu gua siapa, Bang? Kagak. Buka komputer program yang namanya Yusuf. YouTube. Ya, Model swag. Baru gue bilang artis lo. YouTube. Lo masa gue salah. Iya, Bang, yang salah bukan gue. Ya. YouTube. Yusuf. Bang, Apa? Beli sawi di Keramat Sentiong, jambu biji di jalan enak rasanya. Eh, gue jadi anak Betawi nggak cuman banyak ngomong, bicara ngaji main pukulan. Jangan pakai lo tanya. Oh. Lo, Bang, dikit aja, lo mau enggak? Mau. Beli kaset VCD-nya. Emang banyak yang jual. Banyak. Lu bikin kaki gue panas. Kenapa? Emang lu belum pernah digigit sama setan? Lo? Lon, Mat, lu gigit. emang gue setan. Mungkin lu sama sama setan. Bang, kepiting pejabat kerang, kerang dijabut di lubang batu. Bentang mata abang biar terang nih, anak kunci belum buka palang pintu. Boleh, pok ame-ame belalang kupu-kupu kita keprok biar rame jago aja kita adu. Bekelahi, Bang. Bekelahi. Lain. Ayo matiin. Matiin, matiin aja. Tanggung jawab siapa? Ustaz polisi Pak Julian. Kita harus pulang. Oh gitu. Bang, Ye, lo gak kenal gue siapa? gua gak kenal lo. Lo gak kenal gue siapa, Bang? Emang lo siapa? Lo gak kenal. Gua gak kenal. Tetangga lu, Bang. Ya. Eh, pura-pura. Dan lu Ya. malam habis minjem duit. Sekarang gantinya bayar. Lo gak ngerti, Bang. Gua gak ngerti. Ada bawa dalam kali. Lo jual gua beli. Nah, bagus. Mana, Bang? Omel dia itu. Emang enak lo gue tololin. Lu makanya siap. Iya, kenapa? Ini bukan penarian-tarian. Kenapa? Lo mah jurang. Ini gue tahu nih, lu tadi maju. Ya, resiko. Tadi lu maju udah baca doa nih. Ada doanya? Ayo doanya. Kasih tau gua. Ikutin gue. Iya. Angkat tangan lo. Ketinggian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. laka sumtu. Hei, doa buka. Lu tadi puasa kan? Lu puasa hari sekarang. Amat. Biarin jomblo. Apa berdarah goblok. Iya, jangan mau ngambil untungnya banyak. Monyong. Lo sini. Gak muter-muter sih lo. Lo kenapa? Mau bantuin? Badminton nyari duitnya di balik kaki deh. Jampe-jampe. Jampe-jampe. Ikutin. Ikutin. Naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu ke banjir kanal. Diterjang ombak perahunya miring. Terjang ombak perahunya miring. Eh, semua penonton nggak tahu gue jawara terkenal. Eh, semua penonton nggak tahu gue jawara terkenal. Kalau di rumah tukang cuci piring. Bantu dong. Ya bini lompat. Nyari duit begini-begini amat ya. Gak apa-apa bu. Ngapain? Resiko ini. Ya, lo mah lebay, guling-guling. Lebay-lebay itu golok beneran. Ya kalau bener kalau bohongan. Ini bayaran gak seberapa gue mampus. Ya. Biarin bang. Bang Adam beromongan kita jangan kasih masuk ya. Lo sono. Ya nih. Ya orang, terus. Lagi pindah-pindah sih lo. Ya lu yang pindah-pindah. Berantem lagi, Bang. Berantem lagi. Yang lain ketawa, yang lain ketawa, gue yang capek. Ya resiko lo itu. Lagi dia mau kawin, dia gue repot. Lah lo. Oh, dibayar tuh. Lo nggak takut bang? Gue nggak takut. Benar. Benar. Benar-benar Ya. biar. Eh bang, lo tau nggak kalau di sini pada takut majinan, deh panjuran bang nih buat mainan bocah 5 tahun lihat aja. Oh. Lo balik. Ya. Lu keplak beneran. Karena lo bacok beneran. Bacok beneran. Matiin. Gak apa-apa yang Kalau gue mati, 4 bini lu kan jadi milik gue. begini aja bang. Kenapa? Anak pelani naik kuda. Iya. Pulangnya lewat Kalimalang. Terus? Daripada pagi ini gue jajan dan gue pulang. Ya. Ntar gue tambahin. Tambahin ya. Iya. Buat kuburan. Belum dibayar mau tambahin. Lah kan lu setiap minggu ketemu ginian masih ngeri aja itu nih. Ngeri. Jelas. Belum. Lu berisik amat. Main lo, lu aja yang main. Kata gue lagi gemeteran. Jelas. Aduh. Aneh goloknya. No. Nah, emang lo nggak tahu? Semenjak dia jadi jagoan, ini komplek dia tahan aman kagak maling. Takutnya dia bang. Dia maling. Iya, maling. Jelas. Bukan lo kelihatan. Ajar lo. Ngomong sendiri katanya maling sih lo. Gue sakit jadi. Maling. Nah. Ampun nggak lo? Lu ada pesannya kagak? Pesan buat anak bini gue di rumah. Masa lu gua suruh pesen nasi padang? Ya bang, pesan buat anak bini di rumah. Apa pesan lu? Kopi hijau dalam peti ambil buahnya potong yang rata. Kalau emangnya kaki gue bakal mati, tolong bang kuburin gue di makam pahlawan Kalibata. Lu siapa yang minta kuburin makan pahlawan Kalibata? Emang lu kata sama gue? Eh bang, gue gini-gini pahlawan bang. Pahlawan apa? Orang yang melestarikan budaya disebut juga pahlawan bang. Pahlawan ya pahlawan. Bininya 4 bang, gua juga mau jadi pahlawan. Pahlawan kawin. Bang gimana bang? Iya. Malam itu udah saya rubuhin. Ah. Berarti saya Bang Adam boleh masuk dong? Entar dulu bang. Itu baru syarat yang pertama. Iya BB. Oh jadi syaratnya apa? Betul. Apa syaratnya bang? Bang di sini soal ijabenya, babenya nomor 1. Masalah agama? Iya, ibadahnya gimana Bang Adam? Waduh, Bang Adam di kampung ini ibadahnya paling mantap bang. Alhamdulillah. Orangnya kalau berjamaah. Alhamdulillah. Yang bunyi beduk pasti di masjid. Dohor, Beduk di masjid. Asar, Beduk di masjid. Maghrib. Beduk di masjid. beduk di masjid Bang Adam. Ya macam anjing. Puasanya. Puasa? Oh, Bang, Ramadan puasa nggak? Puasa. Buka maghrib, buka johor. Buka maghrib, Bang. Tahun kemarin, Bang, bulan puasa kemarin Bang Adam 13 kali khatam Quran. Alhamdulillah. Bang Adam kalau diem di masjid sampai duduk subuh, sampai duduk johor, nggak keluar-keluar. Ngaji. Tidur.